Í þess tilfelli varum að ræða mjög flókin og alvarlegan og lífshættulegan áverka af kransæðastíflu. Skaðin var orðin svo stór að það var erfitt að finna leið til að laga hjartað. Þar kemur inn þrívitaprentuninn til að þess að gera þetta mögulegt. And this technology has been very useful to reduce time during surgery, but also helped him to understand part of the anatomy that was hidden from the radiological images. Og til þess að geta skipulagt gríðarlega langa og stóra aðgerð og meðferð sem tekur marga daga í rauninni, að það að komast inn í hjartað til að gera við þetta þurfti ekki að valda einn stórum skaða á hjartanu, af því það þurfti ekki að opna hjartað með þeim hætti sem að venja þegar svona skaði gerist. Með því að geta deginum áður undirbúið aðgerðina, þá verður hún markvissari, örgari og þurfum að geta verið búin að velja bæði nálar og bætur rauninni til viðgerða á miklu meiri nákvæmni og spara gríðlegan tíma sem annars færi í aðgerðina. Því að það er líka mikilvægt að aðgerðin taki stuttan tíma, en stuttan tíma mögult er, svo að hjartað sjálft skaddist ekki vegna þess að það færi ekki súrefni á meðan og næringu á meðan er verið að gera við það. Hún líður vel, ég talaði við henni fyrir þetta, var hraður bati, fljót, vinnufær, til allra verkarunnar. Ef við hefðum ekki haft þrívitaprenturuna í þess tilviki, þá hefði það orðið erfitt og erfiðara og ólíklegra að maður hefði komið manninu lifandi í gegnum aðgerðina.